Boxcat unboxing paket. Kali ini aku bakal unboxing paket lagi. Tahu gak sih guys ini isinya apa? Kalian tebak deh. Packagingnya panjang ya guys ini. Daripada penasaran langsung aja aku unboxing. Ini dia isinya. 1, 2, 3. Tuh guys, ini segede gaban guys ternyata. Sunscreennya Implora. Ini aku beli buat di rumah ya guys. Jadi kalau di rumah aja aku bakal pakai sunscreen yang SPF-nya 40 PA++ aja ya guys. Karena kenapa aku beli yang SPF 40 buat di rumah? Karena SPF 50 harganya agak lebih pricey daripada yang SPF-nya 40. Ada harga, ada kualitas ya guys. Dan ini aku coba beli yang ekstra 20% ya. Dan ini cukup besar sih guys daripada yang packaging biasanya. Karena packaging biasanya tuh kalau gak salah cuma 20 mili, 25 mili. Nah kalau yang ini 60 mili isinya guys. Di situ first sunscreen aku ya guys. Jadi pertama kali aku pakai sunscreen Implora yang aku pakai. Dan gak expect ini bakal kayak sebesar ini, kayak 2 kali lipatnya guys dari sunscreen yang biasa. Implora juga udah ngeluarin yang SPF 50 PA+++. Jadi buat kalian langsung aja kepoin ke Imploranya ya guys. Aku juga bakal kayaknya insya Allah taruh keranjang kuning di sini. Nanti segini aja unboxing paket kali ini. Tunggu aku di next video. See you next time video. Bye bye.